Den nos aña di 65 aña, ku ta otro luna, dia 5 di novèmber. Klaro, semper nos ta purba bin kada 2 aña, asina, ku obra un tiki mas serio, mas profeshonal organisá. I e ta un muestra, mirando tambe e fondonan ku nos ta hañando resientemente di Hulanda pa programashon, dus no pa renovashon, pa programashon. Nos ta bayendo den hopi bon kaminda pasobra nan tin fe den nos talentonan, ke men esei ta un hopi bon señal. I klaro, ku esakinan bo mester hasi algu, anto nos a pidi pa hasi produkshon profeshonal, ke men esaki ta un muestra, un outcome di plaka ku nos a pidi i ku kual nos ta produsiendo algu di alta kalidat. Spirito lo bai wòrdu hungá dos biaha so, esta mañan dia 20 di òktober i djasabra dia 21. Karchinan ta optenibel na Kas di Kultura, Plaza Bookshop i Superfood, i e karchi ku ta 65 plus korting ta na Kas di Kultura so, i nos ta dunando oportunidat na hóbennan entre 16 i 25 tambe pa bin eksperensiá algu asina ku e kortingskaart aki na Kas di Kultura. Esaki ta un kambio kosmétiko, bo bisa chikitu, tambe e partnerschap ku One Happy Bowl ta duna tur hende aksesibilidat pa sinta akinan un ratu ongedwongen i bebe algu healthy, kome algu healthy, pero berdat nos a hasi un kambio, un tiki, un facelift chikitu, eigenlijk trahando backstage riba e renovashon grandi. Dus e ora e lo bo wak algu full full otro, fingers crossed, ke men esei nos ta trahando riba dje aktualmente. Nos ta un gebouw monumental, ke men sierto parti lo keda meskos. Sin embargo, den nos plan nos a añadí sierto funshonnan erbij, manera un tienda ku box office, manera un garden venue, manera un galeria mas grandi, un VIP balkon, ke men lo boso tende mas aleu, kiko e plan aki full lo ta enserá, pero berdat, e no lo ta manera awor aki ku e limitashonnan eigenlijk ku nos tin, ku pa 60 aña, 65 aña sirbi nos komunidat bon, pero nos komunidat ke mas tambe i nos komunidat ke wak progreso i un updated lugá. Dus tur eseinan awor tene na kuenta.